9 май нӕ адӕмӕн у стыр нысаниуӕгджын бон. 75 азы размӕ гитлеронтӕ ӕрбабырстой Советон бӕстӕмӕ. Хӕстон уавӕры ирон лӕг фӕстейӕ никуы фӕлӕууы. Нӕ бӕстӕйӕ цы бирӕ фӕсивӕд ацыд хӕстмӕ, уыдонӕй иу уыд Хъоцыты Къоста. Ӕз ын ӕрдзурдзынӕн йӕ хӕстон фӕндаджы тыххӕй. Фыдыбӕстӕйы хӕсты райдиан Сау денджызы флотыл ӕнӕкӕрон бирӕ хӕдтӕхджытӕ ихуарӕгау калдтой бомбӕтӕ, денджызон стыр минӕтӕ ӕмӕ торпедтӕ. Сӕ нысан уыд Севастополы наулӕууӕнты ныппырх кӕнын. Рацӕуӕнтӕм знаг ӕркалдта алыхуызон денджызон минӕтӕ. Ӕнхъӕл уыдис, зӕгъгӕ, иу нау дӕр йӕ бынатӕй нӕ фезмӕлдзӕн. Фӕлӕ Севастополӕй рацӕуӕнты зилдух кӕнын райдыдтой Къостайы торпедон къацъиртӕ. Доны арфы калдтой хӕлӕг бомбӕтӕ ӕмӕ уыдоны срӕмыгъдтытӕй хӕлдысты знаджы минӕтӕ. Денджыз афтӕ абухта, ӕмӕ йе стыр фонтантӕй арф ӕмбӕрзта. Къостайы къацъиртӕ-иу зынгӕ дӕр нал фӕкодтой, уылӕнты бын-иу фесты. Фӕлӕ немыцӕгтӕн аккаг ныхкъуырд радтой, сӕ фӕд не сӕххӕст. Цасты баззадысты. Хӕст куыд тынгдӕр кодта, афтӕ Къостайы архайд кодта алыхуызон: сгарӕг цӕвын, нӕ порттӕ хъахъхъӕнын, немыцаг дӕлдон наутӕ ӕмӕ уӕлдон къарабылты ныхмӕ тох кӕнын торпедӕй. Нӕхи наутӕ хъахъхъӕнӕг цӕуын Сау денджызы алы порттӕм. Советон флоты историйы ӕмбисондӕн баззадысты Къостайы дыууӕ балцы немыцаг ӕфсады фӕскъӕбутмӕ Ялтӕйы портмӕ. Уыдон Кавказмӕ куы бацыдысты, уӕд Анапайӕ араст йӕ торпедон катерыл Ялтӕмӕ, сӕ фӕскъӕбутмӕ. Алкӕцӕйдӕр ыл цӕхӕр калдтой знаджы сармадзанты батареятӕ ӕмӕ нӕмыгзгъалджытӕ. Къоста иу торпедӕй батыдта порты дуӕрттӕ, бомбӕтӕй ӕхгӕд фӕндаг. Портмӕ куы байвӕрзт, уӕд та дыккаг торпедӕй ауагъта дӕлдонмӕ егъау баржӕ ӕмӕ ӕрбацыдис йӕ бынатмӕ. Дыккаг хатт та Къоста бахъавыд мӕйдар ӕхсӕв ӕмӕ денджызы тызмӕг рӕстӕгмӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы цӕф сӕ ныккодта. Немыцаг батареятӕн йӕ развӕндаг ӕрӕхгӕдтой нӕмгуыты цӕхӕрӕй. Фӕлӕ сӕ ӕхста сармадзанӕй, нӕмыгзгъалтӕй фехӕлдта фӕздӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ фӕздӕджы мигъы бын ӕмбӕхсгӕйӕ балӕгӕрста йӕ нысанмӕ, ауагъта йӕ торпедтӕ. Уалынмӕ дыууӕ стыр срӕмыгъды фӕцыд. Бомбӕтӕй йемыдзаг науты згъӕлӕнтӕ хаудысты уӕларвмӕ ӕмӕ Севастополы уынгтӕм калдысты. Къостайы къатертӕ кӕд хуынчъытӕ ӕрбахастой сӕ фӕрстӕ, уӕддӕр сӕ ницӕмӕ ӕрдардтой. Бирӕ уыдысты, Хъоцыты Къоста иттӕг арӕхстджынӕй цы хӕстон операциты фӕцис ӕмӕ уӕлахизӕй кӕй сӕххӕст кодта, уыдон. Се хсӕнӕй ма фӕхицӕн кӕнын фӕнды Керчы операци. Уыцы тохты Къоста райста уӕззау контузи, уазал доны ссардта рӕуджыты низ. Йӕ къарабыл та уыцы хсӕв фӕцис 300 цӕфы. Къоста госпиталӕй рацыди дохтырты ӕвастӕй фӕстӕмӕ. Разӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ каст карз тох. Штабы йын фехъусын кодтой, Севастополӕй знӕгтӕ ӕрвитдзысты дзӕвгар наутӕ ӕмӕ уыдон ныппырх кӕнын хъӕуы. Денджызы райдыдта штурм ӕмӕ размӕ абырсты бардзырд ивд ӕрцыд. Къоста бардзырд фехалгӕйӕ йӕ хӕстонтимӕ ацыди знаджы каравантӕ скуынӕг кӕнынмӕ. Бантыстис сын штормы рӕстӕг гитлеронты тыхтӕ ныппырх кӕнын. Къоста ӕд отряд бахӕццӕ суанг Румыны порт Констанцӕмӕ, Болгарийы порттӕ Бургус ӕмӕ Варнамӕ. Къостайы номыл горӕт Севастополы ис уынг, денджызы был ис ӕвӕрд йӕ торпедон катер, 500 цӕфы чи фӕцис, уый. Ирыстон у сӕрыстыр ахӕм фырттӕй, куыд Хъоцыты Къоста.